Cun hika kakip hmunkip a ummi Khrihfabu Revival AG Khrihfabu kan si ah zumtu hawikom dot vialte hika hmun in nan umnak hmunhma cio ah Jesuh Khrih min nan kut kan tlaih hna. Nan umnak hmunhma cio ah Pathian nih damnak in pe hna selaw Pathian a hmai nan cungah ni bang tlang selaw Pathian nih daihnak an pe cio ko hna seh. I tuchun ah hin ka lawm taktak. Lungduh in Pathian kan thangṭhat kho hnga maw tiah thinlung a um lio ah Pathian nih hin a bia donghter a duh lo i a bia cahter a duh lo caah tuni tiang a bia phuang kho ding in caan ṭha a kan pek rih caah a nungmi kan Pathian nih a sunparnak co ko seh. Tuzing ah Pathian bia tawite thazaang lakṭi ka duhmi Salm 33 12nak chung bia kha ka van rel hmasa lai. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi phun an si. Hika hmun ah van rel rih ka duhmi cu Isaiah 41 pahranak in 11 tiang ka rak rel lai. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai. Kan huhphenh lai i kan khamh lai. Ka mi hna nan cung i a thin a hungmi cu hmaichiatnak le ningzahnak an huah lai. Nanmah an dotu hna cu an thi lai. A bia thluachuah a petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka mi hna nan cung i a thin a hungmi cu hmaichiatnak le ningzahnak an hmuh lai. Nanmah an dotu hna cu an thi lai. Pathian bia a si. I tuzing ah ka thinlung ah a ummi te kha biahmaiṭhi a van chim ta ka duhmi cu miṭhalo hi Pathian nih thluachuah a pe bal hna lo. Mi ruahnak ṭhalo zong Pathian nih thluachuah a pe duh bal lo. Pathian nih thluachuah a pek duhmi hna minung cu miṭha le miruahnak ṭha sinah Pathian sunparnak ai lang tawn. Misual mi hna Pathian nih thluachuah a pe duh bal lo. Vancung kainak le kai lonak kong ah cun Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thisen in a kan tlanh i Khrih thisen a zum i a cohlangmi hna caah cun thisen thawngin vancung a comi kan si. Sihmanhsehlaw vawlei thluachuah conak ding caah cun Pathian nih miṭhalo thluachuah a pe duh bal lo. Miruahnak ṭhalo zong Pathian nih thluachuah a pe duh bal lo. Miṭhalo le miruahnak ṭhalo cungah Bawipa sunparnak zong a lang bal lo. Hika Solomon chan lio i nu pahnih nih fa an i cuhnak kong te kha ka thinlung ah a van chuak ngai i fa pakhat veve an nei ko nain pakhat nu nih a fa a thimi kha zan an i lio ah a fa an nenh i a thimi kha a fa ah i lak duh loin a nungmi nu fa a va thlen i sihmanhsehlaw a fa a nungmi nu nih cun a fa a si lo a thimi a pawngah i ko kha a fa a si lo fiang tein a theih caah Solomon sinah an chuahpi. Asinain a donghnak ah dawtmi zumtu hna a thimi a fa kha ka fa a si lo a ti i a nungmi kha thleng len ko hmanh selaw A ruahnak a ṭhat lo caah a nungmi fa kha a co kho hlei lo. A nu taktak a simi a nungmi ngakchia te kha a nu taktak nih a co ṭhan khawhnak cu Bawipa nih miṭha cungah miruahnak ṭha cungah Pathian nih thluachuah a pek duh caah Solomon siangpahrang sinah fimnak a pek. Zeidah a tuah? Ka fa nan ti nan veve caah cheu hnih ah kan cheu lai i tan hnih ah kan tan lai i nan i lak ko lai. Asinain ruahnak a ṭha lomi nih cun tan ko law kan i ṭhen ko lai. Asinain a ruahnak a ṭha i mi thinlung put ṭhami nu nih cun a fa thih lai a sian lo caah a duh lo. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A donghnak ah Solomon nih biakhiahnak Bawipa nih biakhiah khawhnak a pekmi cu thih ngakchia te thih a siang lomi nu hi hringtu a nu taktak a si ko ti kha fiang tein a hngalh caah miruahnak ṭhalo nu nih a cuh len ko zongah a fa a simi nu nih a co ṭhiamṭhiam. Nihin ni dawtmi zumtu hna, kan ton cuahmah mi thil kong zong ah hin Bawipa nih a ruahnak a ṭhami kha teinak a pek te ko lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zeizah kan cawl kan cang i kan ṭhut kan dir i kan tawl kan rel len zongah ruahnak a ṭha lomi sinah Bawipa ai phuang bal lo. Mi ruahnak ṭha le mi thinlung put ṭha sinah Bawipa nih thil a pek te ko lai. Cucu zumtu hna nih thla cam selaw hngak ko usih. Nizan tini ah Thantlang ah kan kal i Haupi he ka u Toklian motor kha rak kan hlan ko zei khom hin selaw ka nu le thil he lak a hau i tarnu tarpa an si cang. Thil thlennak zong pakhat hmanh an ken ṭung lo i ka va lak lo cun si kho lo ka ti. Ka nu nih cun a duh lo. Mah bantuk lakah kal cu ti la ka nu a si lo cu te. Bawipa nih a kan umpi ko lai, thla kan cam cu te. Kan kan kal ko lai ka ti. Ka u Haupi he kan kal. Ka nu Sang Lian Cin nu nih zong a kan zulh ve. Kan kal i Thantlang khuachung kan luh ahcun minung mui hmuh awk pakhat hmanh um lo. An inn ṭhaṭha, an lo ṭhaṭha vialte tawh an thlen dih, biakinn ṭhaṭha tawh an. Ka thinlung a ummi cu ah Thantlang kha an khua min an thlen va si kaw. Sui Thantlang an ti le Sui cu mei in rawh zongah a rawk kho lo le zeitin hme si hnga? Ngakchia pa le a pa zong an nu nih a thi tak hna i anmah pa fa lawng tein a ho chuah hnawh tu nei loin an nu ruak zan kha dei anmah tein an hngah. Ya. Tukhal ai timi pastor pawl vialte khoi ka dan kal dih hnga. Ka thinlung a bia tampi a ra. Asinain nihin ni ah kan nih Halkha khua ahcun kan pastor te nih nan tuurun pawl zawn nan kan ruah i ahohmanh nih na kan kaltak lo i nan si kho tawk in kan caah thla na kan campiak i na rak kan veh i phone in na kan chawnhmi ka theih tikah hin Pathian nih hnangamnak a nak khahter. Pathian nih sunparnak cu ko seh. Kan pastor te zong Bawipa nih thluachuahnak in pe chinchin hna seh. Kai lawm tuk. Zeicaah? Ni ka dawtmi zumtu nu le pa le hna. Sifak santlai lo lai le kan rak ṭhang i methaw man ei awk nei loin ngapi kan i rawh i Arti pum khat kan nu kan pale nih a caan ah a kan bawhpiak i fanu fapa pali panga arti pum khat a kan cheuh i a eimi dirhmun in Pathian nih Halkha khua Thantlang khua a kan phakter cio i khua kan sa i inn le lo kan neih hlan ah mi inn tang lo tang ah khua kan sa i mirum pa nih a rum ning in inn ṭha ai sak i kanmah bantuk santlai lo nih kanmah le si khawh tawk cio tein camphio te kan i kor i inn te kan i sakmi hi dawtmi zamtak ding hin na ruat maw? Na thinphang hlah a kan titu Pathian hi teh na zum taktak maw? Nan sinah ka um ko e, nan Pathian ka si a kan titu hi teh nan zum maw? Nan bochan maw? Hla lawng ma kan sak lai. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal ka Pathian sin i ka hmuhmi vialte khi ni tiang a ka huhphenh khawh lai kan ti ṭung. Zia a ka huhphenh khawh lai na timi kha na zumh khawh lo. Cucaah cun chim ka duh. A zam ciami zong rak kir dih u. Na inn na lo te rak pan ṭhan. Bawi Khrih min kan sawm hna. Nan sinah ka um ko. Kan khamh hna lai, kan bawmh hna lai, kan huhphenh hna lai a kan tu an kan titu kan Pathian nih lih a chimh bal lomi Pathian a si. A kan deuh bal lo tu Pathian a si. Nihin ni ah zoh u ca kan ram a ṭha lo. Thisen luannak tampi um, kahdohnak tampi um kan ti na ten dawtmi zumtu hna. Aho nih dah a kan tlaih le chiandeih thong ah kan thlak rih? Nebuchadnezzar chan lio i chiandeih thong in rak tlakmi na Judah tlangval pathum ka te. A kan khamh zong khamh lo zong ah an tlik tung lo. An lek tung lo. Bawipa min in an kal caah Bawipa an sinah ai phuang ko. Pathian khan zumh i an i bochan caah Pathian nih a khamh taktak ko hna. Cucaah ni hmun kip ka kip i ummi AG Khrihfabu, Revival AG Khrihfabu member vialte hika Halkha i AG Revival AG chat in tuzing ah Bawi Khrih min Pathian bia theihter kan duh hna. Pathian na hngalh ning rak i check law, na Pathian bochan ning kha rak i dap ṭhan law, na Pathian zumh ning kha i dap ṭhan tuah. Zeicahdah kan tlik lai? Zeicahdah kan thinphan lai? Nan sinah ka um ko tiah zeizong vialte nawl neitu van le vawlei a sertu Pathian nih pei biakamnak a kan pek ko cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun meithal thong hi kannih cu kan thei bal lo le makhaka ka nu le cu an va thei tawn ko rua hi. An puah thong hi ka ka tuan deuh han ka hngilh lengmang i kan hawipa sia khua tawi nih Cunglian bawipa meithal thawng nan thei maw nan nih ka thei lo e ka ti ani hi a chuak kho tuk ani hi a chuak kho tuk natein hika i an man puah i inn zong a kangh ten kha cu ka thei ve le a thong kha thang tuk cang le inn chungin ka nu tiah ka au le vuk ka lau ve taktak cu ka dir bu hmanh inn tang ah ka ṭum lo ka bawh bu in tang ah ka ṭum ka bawh bu in inn tang ah ka ṭum le inn tang ka phak hnu khua ka ruah hi ah mu cu ziah me mah te cu voikhat ka theih le sa khua toi nih khet na hmi ve cang a ka ti. Cunglian Bawipa cu a hna ngam tuk le zeihmanh a thei bal lo an ka ti zungzal cu. Mah vialte thawngpang hi mah te lawnglawng cu ka theihmi si. Dawtmi hna chim ka duh. Minung kan si ca kan thinphang ko lai. Kan ṭi ko lai. Sihmanhsehlaw kan thin a phannak hmun ah na thinphang hlah tiah a kan titu kan Pathian si. Ti hlah a kan titu zong kan Pathian a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Minung lei khel ka thinlung ah tuni ah chuak ngaimi cu ka van chim pa ka van dir pa Bawipa bia ka thinlung a um ngaimi cu tukhal ṭha cu atu hna caah a lu hlo kha a si an ti. Sihmanhsehlaw man pek chom hlan chommi tukhal nih cun an tuu kha an tlik tak hna i Cenghngia an rak rat tikah cenghngia nih a seh hna i an tuu kha an i ṭhenṭhek dih e. Nihin ni dawtmi zumtu hna, tukhal ma a tli hmasa lai dah, tu dah a tli hmasa lai? Ti hi ka thinlung ah bia ai, keimah tein bia kaa hal lengmang. Cucaah cun ni dawtmi zumtu hna, kanmah lei khel in cun thazaang zeihmanh kan neih lo caah Pathian kanmah lei a ṭan ko ahcun lungtakep pakhat te hi a za ko duh kaw. Hallelujah. Lungtakep pakhat te hi a za ko hi. Chaikuk te le chaiza te le lungtakep pakhat te hi a za ko hi. Mah tu cu Bawipa Pathian kanmah lei a ṭan khawhnak ding caah kan i bochan ning hi a feh a hau. Kan zumh ning zong a feh a hau. Kan Pathian nih sunparnak cu ko seh. Miphunpi pakhat sal sinak luatnak ding ca hin aw minung lei khel in cun hriamnam ṭha ṭha zong a va her ko lai na tein Bawipa bia ning in cung lungtake pakhat te a rak za ko. Lungtake pakhat te le chaiza te a rak za ko. Zohhmanh. Goliath le David dirhmun kha Goliath le David dirhmun te kha hla in kan sak tawn i kan pa le thawngṭha chimtu kan pa le a kal hmasa mi nih a rak kan chim tawnmi bia te kha tuzing ah ka thinlung ah nung. Goliath dirhmun le David dirhmun te kha rak zoh hmanh. Saul chan lio ah Goliath an rak ṭih tuk, an ther piak. Ahohmanh nih an chuah hnawh ngam lomi Goliath kha David nih a zumhmi pa kha a fiang tuk i a zumhmi pa kha a hngalh tuk caah khan Bawipa min in ka kal ko lai ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa Pathian min te in dakaw David nih Goliath a dir hnawh ko cu. Kha lio ah khan zoh u law Goliath a dirhmun kha zoh hmanh zeitluk in dah a thilri a ṭhat. Zeitluk in dah a hriamnam a ṭhat. Zeitluk in dah a thuam thi a ṭhat, a thuam a ṭhat. Ṭangphaw he kaden ṭhaṭha he aa tuah dih. Vainam nganpi ai put, a hriamnam cu minung lei khel cun ṭih ngaingai ding si cu. Mu, ei, ṭih tuk ding a si. Cu lio ah khan aw, David kut ah zeihmanh um lo. A ummi cu a kal pah tein a chermi lungtakep te kha si ko. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Lungtakep te sa, chaiza te kha si ko. Goliath kut ah cun vainam a um. A thilri a ṭha. A hriamnam a ṭha. A ṭangphaw a ṭha. A thilri a ṭha. David kut ah cun vainam zong um ve lo. Sihmanhsehlaw Bawipa David ah ai lawm i Bawipa David cungah a lung a tlin caah a lungtakep pakhat te kha miphunpi sal sinak luatnak ding caah Bawipa nih thluachuah pek ko. Cucaah cun ni kan miphunpi zong nih hin aw san kan tlaih lo zong ah Bawipa kan cung i ai lawmh ahcun lungtakep pakhat te hi miphunpi luatnak ah Bawipa nih thluachuah pek ko lai. Kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun dawtmi zumtu hna, nihin ni ah zoh hmanh. Ka mi hna an dotu cu an thi hrimhrim ko lai. Cucaah nihin ni dawtmi zumtu hna, chim ka duh. Thazaang pek ka duh. Pathian kanmah lei i a ṭan khawhnak ding caah cun kanmah lei i kan zumh ning zong hi Bawipa nih a zoh ve. Kanmah lei i kan i bochan ning zong hi Pathian nih a kan zoh ve. Kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah cun in ni dawtmi hna, kannih cu milem biami zong kan si lo i a nungmi Pathian kha kan Bawipa kan Pathian a si caah Bawipa Pathian nih a fapa Jesuh Khrih in a mi ah kan thim cangmi kan si caah pei amah nih cun nan thin phang hlah u law a kan ti cu kan Pathian min thangṭha ko seh. Nan thin phang hlah u. Nan sinah ka um ko hi. Hallelujah. Nan sinah ka um ko hi. Mah lawng men a za lo. Keimah cu Bawipa nan Pathian ka si ee kan ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nan Pathian ka um ko ee. Nan sinah ka um ko ee. Nanmah lei ah ka ṭang ko ee. Kan huhphenh ko hna ee a kan ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan khamh ko hna ee a kan ti. Ka mi hna nan cung i ningzahnak a tuahtu cu vawlei in an lo ko lai ee. A kan chimhmi a tling tuk cu te. Cucaah cun ka ti. Thla cam pah lengmang ṭung i zam pah lengmang hi ka huam lo phun taktak si. Mu chinchin phun dang an na pa he zabung hmun va tli selaw. Vawlei ah himnak um lo cu te. A khoika hmun kan tlik zong ah himnak pakhat man um lo. Saiha lei ah a tlimi pawl zong atu hi Covid nih a den ciammam lai lo tu Covid a kar ciammam le khuaruahar an a kar. Ka kan pawng i Farkon ah a tlimi pawl le bang cu ralzam pawl nih hrik ṭhalo an rak chuahpi an ti le lopdong an tuah dih cang. Hi ka phone ah Farkon hi keimah ka hawi ṭha bikmi anmah Mizo anmah Farkon biar chung peng chung i an ṭih bikmi an ṭihzah bikmi pa pupa ra kan ti Thantlang ka rak um lio ah Pathian duh ngai men si crusade zarkhat an rak tuah mah lio ah keimah nih hol ka rak leh piak hna mah i ai theimi kan si kan i chon i dam em dam e enge boruak an zei dah boruak lo Nanmah Burma rak tlimi pawl nih hrik ṭhalo an rak tlikpi le tu hi kar tuk cang le lopdong kan tuah ko e. Ka chim duhmi cu anmah nih an tlikpi thengmang zong si lai lo. Anmah kanmah lei minung nih an va chuahpi mi thengmang zong si lai lo. Vawlei ah himnak um lo zia kha Bawipa nih a langhtermi si. Cucan nih ka dawtmi zumtu hna, ka nu le ka pa hna, ka u le ka nau, hmun kip ah mi zumtu hawikom dawt vialte hna. Bawi Khrih min thazaang pek kan duh hna. Himnak taktak cu sertu Pathian sin lawng a um. Nan sinah ka um ko hui a kan titu Pathian lawnglawng nih a neih. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hallelujah. Cucaah cun thlacam ko usih. Hi thil hi hi thil a rak canmi zong hi khattelei ahcun chungkhar ah kanmah le chungkhar cio tein Pathian bia relnak caan zong Bawipa nih a kan pek i kanmah le chungkhar cio tein a zan fachiar te kan si khawh tawk cio tein Bawipa mithmai kawlnak ah kan rak hman ve tikah hin Pathian thluachuah tampi kan co cu. Hallelujah. Bawipa nih no thil hi harnak lawng te tlunter duh lo cu te. Amah sunparnak zong thluachuah tampi coter a kan duh chih rih cu te. Ka fapa a niang pa te man nin atu hi Bible ca a zahmi a tam ngai cang cu sia tawk. A tam ngai cang ka lawm taktak. Keimah zong nih ka um caan i Abel khi thawngpang a ṭhat lio le ram a ṭhat lio kan ti lai cu. Pathian rian ma can ka ṭuan le ka fale he Bible zong a luat in ka zahtermi hna hi ka tuak i vui 20 a tling lai lo. Vui 20 a tling lai lo. Atu hi cu kha macu macu nan zah lai, maka chung kha tu a luat in nan zah lai. A pi nih he relpi hna. Khrihfa hlabu la bang cu tu hi AG cheukhat nak in ka fale an thiam deuh lai. Ku Mang Chin pa nak nak cun a thiam an thiam deuh ko lai. AG kan thiam bik mi cakar mer tlang ah hi ti le mu kan ram nih Bawipa an herh ti mi pa lawng kan thiam ko cu ka fale Khrihfa le buan thiam dih cang kan sak lam ngai ka hei chim duhmi cu dawtmi hna a chia kha tukmi caan ah kan tong kan ti na tein a nungmi Pathian bia tampi relnak ah chungkhar nih kan rak hman khawh cio hi. Hallelujah. A nungmi Pathian thangṭhatnak ah chungkhar nih kan rak hman khawh ciomi zong hi Bawipa nih a kan umpinak a langhtermi si. Pathian kan sin a um i a kan huhphenh hna i a kan zaangfah hna i a kan zohkhenh i a kan kham ruangah nihin ni tiang dawtmi hna Pathian bia chungkhar nih kan rel khawh cio hi a sunglawi tuk ka ti. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun hin ni hmunkip ka kip ummi Khrihfabu zumtu hawikom dawt nu le pa u le nau vialte hna kan zumhmi kan Pathian hi kan biakmi Pathian hi kan fiang maw? Vawlei ah himnak um lo dawkaw. Kakip hmunkip ah atu ah thawngpang ṭhalo lo te si ko. Kan Kawlram lawng si lo, kakip hmunkip ah i thahnak, i dohnak, zawtnak ṭhalo, hrik ṭhalo a lennak lawng te a si caah hmunkip hi vawlei cung pumpi hi himnak tlamtling um lo ee. Himnak tlamtling cu sertu Pathian sin lawng a um ko. Cucaah cun kan zumhmi hi kan i fiang maw? Khi ni tiangah ka huhphenh khawh lai kan timi hi teh kan i fiang taktak maw? Tuzing caan zongah Bawipa nih a bia in a kan chimh. Nan thinphang hlah u law nan sinah ka um ko ee. Nan sinah ka um ko. Keimah cu nan Pathian ka si. Nan sinah ka um ko a kan titu Pathian hi au peng ko u si law. Amah sinah au peng ko u si law. Ṭhang peng ko u si law. Kan lungretheihnak kha amah cungah chia ko u si law. Dawtmi hna, Bawipa cu kan sinah ai lawm lai i kan lei ah a ṭang ko lai caah hin aw, hi kan miphunpi luatnak ding caah hin ka kir ṭhan lai. Hriamnam ṭhaṭha kan neih lo zongah Bawipa ai lawmh ahcun lungtakep pakhat te le chaiza pakhat te hi a za ko. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Lungtakep pakhat te le chaiza te hi Bawipa nih thluachuah a pek ahcun aw miphunpi luatnak ding caah sal sinak in chuahnak ding caah Bawipa caah cun a za tuk ko. Kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan dihlak tein Bawipa i bochan ko usih. Tlikzamnak kong zong nan thinlung ah um hlah seh. Chungkhar ah khuabil in Bawipa au ko usih. Kan lei ah a ṭang ko, kan sin ah um ko ti te kha tuzing ah a thar tein a donghnak ah thazaang kan i pek khawhmi siseh law kan dihlak te caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek pek ko seh. Kai lawm tuk. Chairman kut ah caan pek ṭhan lai.